ampun, cuaca hari ini panas banget. Haus. Bukan pengen air putih, maunya boba. Soalnya boba tuh manis, air putih cuma rasanya gitu aja. Dan aku bersin lagi. Duh, gak bisa minum boba. Tapi tanya aja deh di Moon. Moon, where are you? Ada apa memanggilku, adikku sayang? Gini, orang bersin boleh gak sih minum boba? Ya jelas-jelas gak boleh lah. Nanti tambah bersin dong. Tapi aku lagi flu. Tapi aku malah pengen boba. Tolong. Aduh, gimana ya? Aku punya ide. Kamu bisa kok minum boba. Serius? Kalau gitu bagi dulu uangnya. Bagi ya 75.000 biar bisa beli boba 2 bareng kamu minumnya. Meli, bukan begitu Meli. Tapi ini dia yang kumaksud. Yang kumaksud slime boba yang pasti dapat boba. Wah, kelihatan enak. Aku boleh buka sekarang ya, please? Tentu saja boleh. Yuk dibuka sekarang. Ding dong, ding dong. Biar aku saja yang membuka. Iya boleh. Permisi, permisi. Oh, hai, Semi. Kamu mau ngapain kesini? Aku kesini cuma buat main doang. Main di mana? Ya di rumah lah. Oke, silakan masuk. Aku juga punya kabar baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kak Semi, kamu mau ngapain kesini? Aku mau main. Soalnya kata si Meli, di sini juga ada yang menarik. Oh iya, ada yang menarik, yaitu slime boba yang maksudnya si Meli katakan. Wow, aku juga lagi haus banget. Boleh kok dibuka sekarang. Tapi peringatan, tidak boleh dimakan alias no eat. Nih, katanya boba, kok no eat? Namanya juga slime Meli. Karena aku punya 2. Yang ini buat Semi. Terima kasih. Yang ini buat Meli. Terima kasih. Boleh aku dulu nggak yang buka? Boleh. Oke, dan di sini. Wow. Hey, thank you. Mari kita buka. Aku sudah siapkan gunting. Ingat jangan dimakan. Iya, aku ingat selalu, Mon. Meli ini dulu pernah kemakan penghapus. Dan isinya bagus banget, banyak. Mari kita ambil satu persatu. Dan katanya surprise-nya ada 5. Buat juga 5 tahun ke atas. Oke, jadi mari kita lihat isinya. Wow, banyak banget isinya. Mari kita lihat satu-satu yang kertas-kertas unyil ini. Di sini ada tulisan, "Do you want slime boba? Let's go." Lalu kita lihat lagi, ada yang warna pink, sama tapi yang tadi ungu. "Let's play slime together." Wow. Dan yang warna biru, warna favoritku. What slime boba? Hah? Kamu kan boba. Kamu nggak tahu? Aduh. Sepertinya ini kertas katalog alias brosur. Bukan benar, tapi kok bentuknya unik ya? Wah, ceria banget. Isinya ada banyak. Kalau gitu, mari kita lihat isinya besar ini. Kita dapat slime yang mana ya? Kita buka di sini saja. Penasaran banget aku dapat yang warna apa. Ayo kita keluar apps. Sebelum itu aku mau cerita ke kalian. Ternyata aku kira bobanya hitam.
Dan ternyata bobanya warna-warni. Apa sama bobanya warna-warni? Wah, aku dapat slime berwarna hijau. Wah, berarti kita dapat yang ini. Aduh, lupa bawa pulpen. Jadi kita ambil kertas aja, terus kertasnya kita taruh di brosur seperti ini. Lanjut, aku mau lihat teksturnya seperti apa. Wah, teksturnya emang slime berair atau gimana ya? Bobanya pada berjatuhan. Bobanya beneran warna-warni. Wah, sekarang boleh aku, Meli? Tentu boleh, aku kan udah selesai surprise-nya. Oke, sekarang giliran aku yang membuka slime boba. Kira-kira dapat isi apa ya? Kita gunting di bagian sini. Oke, penasaran banget dah. Oh, kertas katalog. Dan percakapan juga. Sepertinya percakapannya sama. Iya, sama total. Aku baca artinya saja ya. Apa itu slime boba? Dia gak tahu boba. Yang ini, apakah kamu suka slime boba? Apakah kamu mau slime boba? Aduh, salah. Ayo main slime bersama. Yeay. Adek. Anak tetangga ya itu sampai bilang adek. Oke, seperti biasa. Sepertinya ini kertas katalog juga ya. Oh, iya, ini brosur. Tuh, banyak banget slime-nya. Tadi Meli dapet yang ini. Aku yang mana ya? Mari kita lihat. Ini juga sepertinya slime-nya ya. Sudah besar sekali. Ayo kita buka. Deg-degan. Deg-degan banget. Wow, aku dapat slime yang warna pink. Ini juga bobanya berwarna-warni. Ini sangat satisfying. Ini slime-nya. Copot. Oke, sudah selesai. Yeay! Aku dapat slime berwarna hijau. Kalau aku dapat slime berwarna pink. Yeay! Nah, kalau ini kan lebih mantap kan daripada boba beneran yang membuat kita suka batuk-batuk atau bersin. Apalagi dengan kamu, aneh-aneh wae, pengen minum boba saat kondisimu lagi batuk. Sorry, aku nggak tahu. Soalnya aku kan pengen banget sama boba. Segitu dulu ya video dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, kalian juga bisa loh kasih judul ke kita. Lalu kita akan membuat video dari judul kalian. Dan keinginan kalian juga bisa kita kabulkan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe dulu ya. Dan loncengnya juga selalu diaktifkan agar kalian tidak akan ketinggalan video-video kita yang akan menarik lagi. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.